Helo, fe dwi Mrs Rhiannon Daniel ac rwy'n benneth chweched yma yn Ysgol Gyfun Maes y Gwendraeth a hoffwn i drafod gyda chi'r cyfleoedd a'r arweiniad 'yn ni'n cynnig i myfyrwyr ni yma yn y chweched dosbarth. Yr un yw'r gefnogaeth ac sydd gael i lawr yr ysgol, 'yn ni'n cynnig cefnogaeth emosiynol pan fo'r angen, a'ch cefnogaeth ac arweiniad academaidd hefyd. Ni'n parhau i weithio'n agos gyda'r asiantaethau allanol, felly os oes angen cefnogaeth pellach, mae ar gael i'n myfyrwyr ni. Un peth sydd yn grêt yn byti dod nôl i chweched dosbarth yw bod y berthynas agos 'na wedi sefydlu'n barod rhwng staff a myfyriwr, ac mae angen y berthynas agos 'na yn enwedig yn y chweched dosbarth. Mae'r pyncie'n drwm, mae'r gwaith yn galetach, felly os yw'r berthynas 'na'n barod, mae'n hwyluso pethe eitha tipyn i'n myfyrwyr ni. Ni hefyd yn gwerthfawrogi'r bwysigrwydd o slaten lan. Felly mae myfyriwr 'da ni ym mlwyddyn 12 yn Maes y Gwendraeth, falle wedi bod yma am flynydde, yn dechrau o'r dechrau gyda ni, 'yn ni'n gweld nhw fel pobl ifanc ac yn trin nhw fel pobl ifanc hefyd. Be sy'n hyfryd ynglŷn â dod nôl i'r chweched dosbarth yw'r addysg Gymra'g sy'n parhau iddyn nhw. Yn y byd gwaith yng Nghymru erbyn hyn, mae dwyieithrwydd yn holl bwysig, a felly drwy bwyrhau gydag addysg Gymra'g yn y chweched dosbarth, maen nhw'n rhoi pob cyfle iddyn nhw i fynd mlaen i brifysgol a'r byd gwaith yn hyderus yn y Gymra'g a'r Saesneg. Mae 'na nifer o gyfleoedd ar gael i myfyrwyr ni yma yn Maes y Gwendraeth, a dyma'r rhestr o ambell beth i ni yn cynnig. Maen nhw'n cael y cyfle i fod yn brif swyddogion ac yn swyddogion, yn arweinwyr llysoedd, aelodau fforymau, yn llys genhadon chwaraeon, maen nhw'n cael y cyfle i wneud gwaith elusennol, maen parhau i allu perfformio yn y maes chwaraeon a'n y byd cerdd a'r byd drama. Pynciau STEM yn cael sylw gyda ni yn allgyrsiol hefyd. Maen nhw'n gallu bod yn fentoried, y modelau rôl, parhau i gystadlu mewn steddfodau, yr arweinwyr Steddfod hefyd, steddfodau ysgol, ac wrth gwrs yn gallu sefydlu ac arwain clybiau eu hunain hefyd. 'Yn ni'n gwerthfawrogi yn chweched dosbarth yma yn Maes y Gwendraeth fod 'na fwy nag un llwybr tu hwnt i'r ysgol. 'Dyn ni ddim yn paratoi myfyrwyr rhagor ar gyfer cyrsiau prifysgol. Mae 'na mwy nag un llwybr fel y wedes i. 'Yn ni'n gwerthfawrogi bod y myfyrwyr ni'n gadael i fynd i brifysgol, i gymryd prentishiaeth, neu wrth gwrs i fynd mlaen i'r byd gwaith. Ac wrth i ni baratoi nhw mlwyddyn 12 i gynllunio ar gyfer y dyfodol, 'yn ni'n sicrhau bod y wybodaeth perthnasol ar gael iddyn nhw i ddewis y llwybr gorau iddyn nhw yn unigol. Os gewch chi gyfle, mae'n croeso chi fynd i dudalen y chweched dosbarth ar safle we'r ysgol. Mae'r dudalen yma ar gael, cynllunio'r dyfodol, lle chi weld y gwahanol gyfleoedd a cefnogaeth ac arweiniad 'yn ni'n cynnig i'n myfyrwyr ni o ran prifysgol, UCAS, prentisheithiau a'r byd gwaith. Dyma'r fath o gymorth 'yn ni'n cynnig ymhellach tra bod nhw yn cynllunio i'r dyfodol. Sesiynau holi ag ateb rhwng 11 a 12, lle nhw'n cael cyfle i holi myfyrwyr y chweched dosbarth ynglŷn â'u dewisiadau nhw, pa bynciau maen nhw'n mwynhau, pa bynciau sy'n addas sy'n mynd gyda'i gilydd ac yn y blaen. 'Yn ni hefyd yn gallu cynnig noson, ni'n galw fe'n llwybrau llwyddiannus, lle ni'n gwahodd prifysgolion a busnesau lleol, gyrfa Cymru i ddod mewn i greu ffair eitha bespoke i ni yma yn Maes y Gwendraeth, a chi'n cael cyfle i ddod yma fel rhieni hefyd i drafod gyda phrifysgolion a busnesau lleol, i chi hefyd gael fwy o syniad ac arweiniad ynglŷn â beth yw peth gorau i'ch plentyn chi yn y pen draw. Ni fel arfer yn cynnig hwn ym mis Medi, ond efallai blwyddyn nesaf fydd e'n cael ei gynnig hwyrach lan yn y flwyddyn, yn dibynnu ar ein sefyllfa ni. Yn mis Mehefin, 'yn ni'n cynnig wythnos cynllunio'r dyfodol. Ni'n defnyddio'r wefan wi'n barod i'ch dangos chi, le ni'n paratoi nhw ar gyfer ceisiadau UCAS a mwy ar arweiniad ynglŷn â'r byd gwaith. Ni hefyd yn cynnig hyfforddiant penodol gan arbenigwyr allanol. Ffug cyfweliadau dal yn mynd i flaen yn yr ysgol yma. Ni'n gweld nhw'n rhan holl bwysig o ran paratoi myfyrwyr ni ar gyfer cyfweliadau prifysgol, cyfweliadau byd gwaith. Maen nhw'n derbyn profiad gwaith, mewn lleoliadau lleol, cysylltiadau da gyda ni, gyda busnesau ran prentisieithau. Ni'n trafod hwn eitha tipyn dy gyrfa Cymru. Mae gyrfa Cymru yn cynnig sesiynau iddyn nhw ynglŷn â cefnogi nhw sut i ffeindio prentisieithau. Ni'n rhoi arweiniad i nhw ran gyllid myfyrwyr pan nhw'n mynd mlaen i'r brifysgol, cymorth gydag arholiadau mynediad, osgloriaethau, cyngor yr UCAT ac yn y blaen. Swydd y gyrfaoedd yn gweithio'n agos gyda ni, mae'n y groeso i nhw gael
cyfarfodydd i ni'n gyda'r swyddog gyrfau. Mae hefyd yn cynnal sesiynau gyda'r flwyddyn gyfan. Ni'n rhoi cefnogaeth rhan ffurflenni cais, paratoi CV, mae cynllun tiwtora cryf gyda ni, ac hefyd wrth gwrs 'y ni'n rhoi gyrdaon i'n myfyrwyr ni yn ystod y 2 flynedd. Fel nes i sôn, mae 'na gynllun mentora gyda ni yn yr ysgol, a dyma'r wahanol gwmnïau a prifysgolion sy 'di bod mewn 'da ni dros y blynyddoedd diwetha. Maen nhw wedi bod yn sesiynau hollbwysig, nid jyst o ran cynnig arweiniad a chefnogaeth, ond jyst yn agoriad llyged i'n myfyrwyr ni hefyd ar y cyfleoedd gwahanol sydd ar gael iddyn nhw. Ni ddim jyst yn ffocysu ar yr elfen academaidd. Mae St Giles Ambulance 'di bod mewn 'da ni yn y gorffennol. Ni 'di cael y cwmni Banc Barclays mewn i roi cyngor i nhw sut i edrych ar ôl eu arian nhw ac yn y blaen. Felly ni'n ceisio cynnig pecyn addas, nid jyst yn ffocysu ar un elfen academaidd o'i cyrsiau nhw, ond hefyd i cynnig syniadau pellach iddyn nhw fel myfyrwyr. Nid yn unig mae'r cymorth yn bwysig, ond wrth gwrs mae disgwyliadau uchel tu hwnt gyda ni ein myfyrwyr ni yma yn maes y gwendraeth. Pan maen nhw'n dychwelyd i'r ysgol ar ddechrau mis Medi 2012, 'y ni'n cyflwyno iddyn nhw'n disgwyliadau ni, ac un o'r pethe ni'n dweutho nhw yw bod y pwysigrwydd bod dod nôl yn barod i weithio yn holl bwysig. Ni'n disgwyl presenoldeb uchel iawn yma. Presenoldeb yw'r prif beth o ran llwyddiant. Ni'n credu'n gryf yn hynny. Os nad yw'r myfyrwyr yn y gwersi yma i drafod gyda'r athro, i holi cwestiynau, gofyn am gefnogaeth, maen nhw'n gallu cwmpo tu ôl yn eitha cloi. Felly mae presenoldeb yn holl bwysig. Ni'n dysgu nhw hefyd sut i reoli amser yn dda. Ni'n neud hwn ym mis Medi. Ni'n helpu nhw gynllunio amserlen waith i sicrhau bod digon amser 'da nhw i gyflwyno eu gwaith ac i gadw'r ben eu gwaith hefyd. Ond wrth gwrs 'y ni'n gwerthfawrogi erbyn blwyddyn 12 bod hunangymelliant yn hollbwysig, ond ni'n arwain nhw trwy hwnna hefyd i roi'r cyngor perthnasol iddyn nhw. Gan bod nhw'n dod nôl i'r ysgol hefyd, maen nhw'n cael y cyfle fod yn arweinwyr yn yr ysgol. Wedi sôn yn gyfleoedd gynne, ond wrth gwrs maen nhw'n esiampl i weddill yr ysgol, a ni'n pwysleisio hyn ar ddechrau blwyddyn 12. Mae cynulleidfa 3 ac cynulleidfa 4 yn edrych lan ar cynulleidfa 5 am myfyrwyr blwyddyn 12 y 2 i'r 10, felly maen nhw'n gallu gosod esiampl ac arwen a chynghori hefyd. Un peth sy'n hollbwysig i ni yw'r cynllun Vespa ni wedi dechrau datblygu dros y blynyddoedd diwetha. Mae'r cynllun Vespa neu'r model Vespa yn ffordd arbennig o dda o baratoi'n myfyrwyr ni ar gyfer bywyd tu hwnt i ysgol ar chweched dosbarth. Mae'n edrych ar yr elfennau o weledigaeth, beth yw gweledigaeth myfyriwr o ran ei hunain yn y pen draw, helpu nhw ynglyn â ymdrech, deall ymdrech yn well a pwysigrwydd ymdrech. Mae'n rhoi systemau iddyn nhw gadw trefn ar eu gwaith. Mae'n helpu nhw ddysgu mwy ynglyn â sut i ymarfer a pharatoi ar gyfer syniadau, arholiadau ac yn y blaen, ac edrych ar eu agwedd nhw. Odi'r agwedd bositif cywir gyda nhw er mwyn llwyddo yn eu gwaith. Fel nes i sôn yn gynne, 'y ni'n sicrhau bod nhw'n cael cyfle i ddatblygu amserlen waith ar ddechrau blwyddyn 12 a dysgu nhw fwy ynglyn â reoli amser, ac 'y ni'n rhannu'r bocs bach coch fan hyn gyda nhw, sy'n dangos iddyn nhw sawl awr ychwanegol sydd angen i ddod i mewn iddi gwaith er mwyn cyrraedd y graddau maen nhw moyn ar gyfer mynd mlaen i brifysgol neu byd gwaith neu prentisieithau ac yn y blaen. A ni'n gofyn i nhw ar dechrau blwyddyn 12, dewiswch eich gradd. Mae rhaid rhoi'r amser mewn er mwyn llwyddo. Ac wrth gwrs, wrth i nhw fynd trwy'r broses yma, ni'n gwerthfawrogi bod e'n gallu bod yn 2 flynedd anodd. Fel nes i sôn gynne, 'y ni'n gwerthfawrogi bod angen cefnogaeth arnyn nhw ar yr un pryd, a mae fe wastod ar gael iddyn nhw. Dyma chi ambell un o wahanol brofiadau mae myfyrwyr ni wedi cael dros y blynyddoedd diwetha. Os 'ych chi am fwy o wybodaeth, os 'ych chi'n moyn trafod unrhyw beth gyda ni ar gefnogaeth 'y ni'n cynnig, ar arweiniad 'y ni'n rhoi, mae croeso i chi gysylltu gyda ni unrhyw bryd i drafod hyn. Diolch yn fawr iawn i chi am eich amser, a ni'n edrych mlaen i weld ein myfyrwyr ni yma gyda ni ym mis Medi blwyddyn nesaf. Diolch yn fawr.